będę karmił konia. Ja będę walił konia. Puk- Nie, ja tam idę. Let's go. Bo- Poczekaj, nie otwiera jeszcze. Niczego nie ma. Okienko do. O. I będzie jakieś straszne coś, obcy. Kropka. Co jest, Epsi? 30 sekund. Ty, 0 głosów, 0... Dlaczego jesteś tak daleko? Przepraszam, że nie mogę ci pomóc. No czemu jesteś tak daleko? Dawaj. No ja dałem na to inne. Aha, no to ja nic. To teraz wiesz, będzie skinwalker i się wbijam do domu i ending. Jesteśmy dziesiątki mil od jakiejkolwiek innej duszy. No to nieźle. Jak już mówiłem, nie mogę ci pomóc. Chyba teraz on się zamieni... O, ma już... Ej, on zrobił Asio Speedface, po to. Puśćcie mnie do środka. Nie. Nie, Krzysztof, nie. Duszenie, kurde. Aha, no to nieźle, dziadek. No